jangan skip video ini ya guys, karena kalian bakalan rugi banget kalau nggak nonton. Kenapa? Karena di Rina Rani Review lagi ada promo besar-besaran mulai dari Bocap Daypad harga 3.100.000 mendapatkan free teleskop, Bocap FX Crown dan FX Airgun 2.550.000 kalian sudah mendapatkan unit dan juga kelengkapannya. Tidak hanya itu, kami juga menyediakan gejluk OD19 Classic Maestro dengan harga 1.550.000 saja. Jadi buat kalian yang mau amankan unitnya, yuk langsung di chat admin ya guys ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya bersama aku yang pastinya di channel kesayangan kita semua, di mana lagi kalau bukan di Rina Rani Review. Gudangnya sniper ingin berkualitas, mantap. Oke guys, kali ini kita mau nge-review salah satu unit ya. Kali ini bukan FX Crown maupun gejluk lagi, tapi kita nge-review unit Predator semi CNC popor lipat guys. Wih, keren banget ya. Untuk unitnya seperti ini yang sudah berada di depan kita ya. Jadi uniknya unit ini itu dia memiliki popor lipat guys. Jadi keren ya. Unitnya semi CNC popor lipat. Keren banget. Oke. Jadi di sini kita bahas mulai dari popor dulu ya. Jadi di sini untuk popornya dia berbahan dari fiber ABS dan dia juga sudah fleksibel guys. Jadi kayak gini. Nah, fleksibel ya. Jadi bisa dimaju mundurin ya. Untuk popornya. Terus di sini popornya dia juga lipat guys. Loh, bisa dilipat kayak gitu ya. Oke. Terus untuk setelan powernya dia ada di dalam ininya guys. Di dalam ini ya, popor kayak popornya gitu. Jadi kalian kalau memperbesar dan memperkecil powernya itu bisa lewat setelan power. Tuh. Lanjut lagi, di sini dia ada hand gripnya. Tuh di sini ya hand gripnya ya. Jadi buat kalian nggak perlu khawatir lagi karena dia ada hand gripnya ya. Nah hand gripnya ini 70% sih. 90% nggak sih? Oke, lanjut lagi. Jadi di sini ada hand grip ya guys ya. Nah hand gripnya ini 90% dari karet ya guys ya. Jadi nggak bakalan sakit gitu. Nyaman ya pokoknya ya. Nggak keras gitu guys. Atos ya bahasa Jawanya tuh atos gitu. Keras. Karena dia kan berbahan dari karet, jadi dia lebih empuk, lebih nyaman gitu. Terus di sini ada picu guys, picunya itu nggak ketutup. Nah ini ya picunya. Untuk picunya dia sudah match, bisa disesuaikan untuk tingkat kesensitifan dari picunya ya guys ya. Nanti kalau mau nyeting picunya itu bisa pakai kunci L gitu. Terus lanjut lagi ke bagian chamber. Nah chambernya ini chamber semi CNC ya, monolight, sudah support magazine dan juga single shoot. Untuk grendelnya dia set lever di sini dan untuk catwalknya juga di bawah grendelnya ya guys ya. Oke, lanjut lagi ke bagian rail tele. Jadi di sini rail telenya dia double ya guys ya. Ada atas dan juga bawah. Untuk ukurannya sama di 11 mm. Jadi kalian kalau mau sekalian nyari teleskopnya di Rina Rani Review ada. Nanti kalian tinggal menyesuaikan mountingnya aja ya guys ya. Gitu. Lanjut lagi ke bagian manometer. Jadi manometernya ada di sini. Untuk pengisiannya ada di baliknya. Baliknya Mini Cooper ya guys ya. Jadi bersebelahan gitu, tempatnya sama. Jadi untuk fungsi dari manometer yaitu melihat tekanan angin ya, melihat sisa tekanan angin yang ada di unit senapannya gitu. Terus untuk Mini Coopernya, jadi di sini Mini Coopernya dia nggak perlu lagi pakai Mini Cooper jantan atau betina ya, karena di sini dia sudah include quick fill gitu guys. Jadi langsung di colokin aja ke pompa PCP ataupun kompresor gitu guys. Jadi di sini untuk rel yang bagian bawah ini rel bipod ya guys ya. Jadi kalian bisa pasangin bipod. Jadi
Kalau mau unitnya lebih keren lagi ya, bisa dipajang gitu, bisa kalian pasangin di pot gitu loh guys, kayak gitu. Terus untuk tabungnya di sini dia berkapasitas 500 cc. Untuk angin aman yang disarankan yaitu di 2500 sampai 2700 PSI. Jangan sampai melebihi batas aman yang telah kita sarankan ya, agar si pengguna dan si senapannya itu sama-sama aman guys. Di sini untuk tabungnya dia berbahan dari duralium ya guys ya. Wih, keren banget nih. Oke, lanjut lagi ke bagian cincin laras. Nah, di sini fungsi dari cincin laras tersebut untuk menstabilkan akurasi, menahan getaran dan juga guncangan yang dihasilkan oleh senapannya. Jadi fungsinya sangat penting sekali ya untuk cincin laras ini. Kemudian di bagian depan laras ya ada nepel atau drat peredam yang berfungsi sebagai pemasangan peredam agar meminimalisir suara dari unit senapannya seperti itu. Dan ini masih ditutup ya guys ya, ditutup sama pelindung drat gitu. Lanjut lagi kita ukur panjang laras. Oke, lanjut lagi kita ukur larasnya ya guys ya. Oke, dari sini ke sini. Itu untuk panjang larasnya di 62 cm. Jadi lumayan panjang ya guys ya. Jadi untuk panjang larasnya 62 cm dengan berbahan dari baja Simbas, mempunyai alur 12 ulir dan mempunyai diameter dalam atau OD 14 guys. Keren banget ya dari larasnya. Terus untuk sombongnya dia mempunyai OD 19 juga guys. Keren banget ya. Oke, kita udah ukur larasnya nih. Oke, kita ukur untuk panjang keseluruhannya guys. Jadi sini untuk panjang keseluruhannya itu cukup nggak terlalu panjang ya, yaitu di 100 cm guys. Pas ya, 1 cm pas guys. Jadi nggak terlalu panjang ya. Terus apalagi kan unitnya bisa dilipat gitu ya guys ya. Wih, keren banget guys. Buruan diamankan ya, karena unitnya ini limited banget, tinggal beberapa aja. Oke, lanjut lagi ya. Sekarang kita mau timbang guys. Jadi biar kita sama-sama tahu ya untuk beratnya itu berapa untuk unit senapan ini. Oke, jadi di sini udah ada timbangan ya. Langsung aja kita timbang. Oke, jadi di sini untuk berat dari unit tersebut yaitu di 3,560 ya. Jadi 3 kilo 560. Ih, keren banget ya guys ya. Oke. Oke, jadi tadi untuk beratnya itu di 3 kilo sekian ya. Jadi buat kalian yang udah penasaran untuk tesnya gimana, langsung aja kita ke belakang ya guys ya. Oke abang-abangku, mari kita tes akurasi dari PCP Bocah Predator ya, 500 cc ya, full CNC. Mari kita coba tes grouping. Untuk tembakan yang pertama, sangat bagus sekali. Tembakan yang kedua, tembakan yang ketiga, untuk yang keempat, kelima, enam, tujuh, 8, 9, 10, dan yang terakhir 10. Untuk harga dan metode pembayaran kita lanjut ke studio. Oke guys ya, itu tadi untuk performa dari unit Predator Tactical 500 cc ini sangat presisi, akurasi banget ya, keren banget. Performanya mantap guys.
Oke, untuk Predator Tactical 500 cc ini dihargai Rp3.450.000 saja. Oke, dengan harga tersebut ya, dengan harga 3 juta sekian tadi, kalian akan mendapatkan unit Predator yang seperti ini, popper lipat ya guys ya. Dan juga akan mendapatkan berbagai kelengkapan seperti perdam, tali sandang, mimis tes, STKS, dan lain-lainnya guys. Jadi buruan tunggu apa lagi, segera amankan unitnya ya guys ya. Oke, lanjut lagi untuk metode pembayarannya, yaitu kalian bisa refer di Tokopedia dan juga di Shopee, bisa COD bayar di tempat, dan juga bisa langsung transfer ke nomor rekening yang ada di bawah ini atas nama Rizky Zumar guys. Jadi kita hanya menyediakan 2 rekening, yaitu di Mandiri dan juga di BRI, hanya atas nama Rizky Zumar saja. Seperti itu. Oke guys, cukup sekian ya untuk video kali ini, dan untuk harapan kedepannya semoga Sobat Triple R yang ada di rumah semakin dilancarkan rezekinya, apalagi mendekati lebaran ya guys ya. Semoga makin berkah melimpah untuk rezekinya seperti itu, dan juga semoga diberikan kesehatan dan juga diperlancar segala urusannya ya guys ya. Amin Allahumma amin. Dan untuk harapan kedua, semoga channelnya Rina Rani Rival semakin menjadi racun perbadilan kalian semua, semakin maju yang pastinya ya, dan semakin menginspirasi sobat bediler yang ada di rumah gitu. Oke, untuk akhir kata dari aku, quality is our priority. So, Sobat Triple R, salam satu laras. Aku Rina, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.